rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dans cette vidéo, on va voir la deuxième partie de la leçon calcul des limites des fonctions trigonométriques. On va voir, Inch'Allah, des exercices d'application pour s'habituer avec ces limites. Deuxième partie, on va calculer ces limites. Mais avant de commencer, on va faire un petit rappel. On a déjà vu ces deux limites usuelles. Limite lorsque x tend vers 0 de sinus de x sur x est égal à 1. Et limite lorsque x tend vers 0 de tangente de x sur x est égal à 1. S'il existe une fonction u telle que limite lorsque x tend vers 0 de u de x est égal à 0, alors dans ce cas, limite lorsque x tend vers 0 de sinus de u de x sur u de x est égal à 1. Et limite lorsque x tend vers 0 de tangente de u de x sur u de x est égal à 1. هذا هو الكا جينيرال ديال هاد ليميت usuelle à condition خصها تكون عندنا هاد الكونديسيون ليميت lorsque x tend vers 0 de u de x est égal à 0. إلا كانت عندنا هاد الكونديسيون كتحقق alors كنديرو هاد الكا جينيرال هو ليميت lorsque x tend vers 0 de sinus de u de x sur u de x est égal à 1 et limite lorsque x tend vers 0 ديال tangente de u de x de هاد لا فونكسيون كامله على نفسها كتساوي 1. هذا هو سي ان كا بارتيكولير هادو ديال هاد الكا جينيرال. هنا هاد الكا بارتيكولير هو لو كا او u de x est égal à x. Mais on peut appliquer les deux cas à condition que la limite lorsque x tend vers 0 de u de x est égal à 0. Exercice 1. Calculer limite lorsque x tend vers 0 de sinus de 5x sur 2x. أول ما تنبداو به هو التعويض المباشر. Donc on va remplacer x par 0. غتجينا sinus de 5 fois 0 هي sinus de 0, donc c'est 0. Sur 2 fois 0, c'est 0. Donc c'est une forme indéterminée de la forme 0 sur 0. دائما تنبداو بالتعويض المباشر. ممكن نطيحو في شي كا اللي تخرج لنا مباشرة بلا ما نستعملو حتى شي حاجة. مي اون جينيرال في الكالكول دي ليميت دي فونكسيون تريغونوميتريك اون كا لا طحنا في شي فورم انديتيرميني خصنا نستعملو ليميت اوزيال من هادوك اللي شفنا. اون كا لا كان داك الليميت اوزيال صافي واضحه لنا باينه لنا كنستعملوها مباشره. سينو اون فا فار دي ترانسفورماسيون على هاد لا فونكسيون هادي دو تيل سورت باش تبان لنا شي ليميت اوزيال هذيك اللي كنعرفو بور لوفي هذيك لانديتيرميناسيون. دون نوتر كا هاد ليميت هادي يمكن نكتبوها سو لا فورم هي ليميت lorsque x tend vers 0 de sinus de 5x sur 2x يمكن نكتبوها هي sur x multiplié par 1 sur 2. هاد هادي خرجناها على برا est égal à limite lorsque x tend vers 0 de sinus de 5x sur باش نستعملو ليميت اوزيال هذوك اللي تنعرفو عندنا ليميت lorsque x tend vers 0 de sinus de u de x sur u de x هي اللي تنعرفو. دونك عندنا هنا u de x هي 5x حتى في الدينوميناتور خصها تبان لنا هاد u de x اللي هي 5x. دونك اون فا ملتيبليي هنايا بار 5 غتولي لنا 5 فوا x هي 5x ملتيبليي بار هاد 5 اللي ملتيبلينا بها
في الدينوميناتور غنملتيبليها حتى في النيميناتور تولي لنا 5 sur 2. هادي ايت ايكال يمكننا نخرجو هاد 5 دومي سيت une constante donc هي 5 sur 2 multiplié par limite lorsque x tend vers 0 de sinus de 5x sur 5x. هذه هي واحد e de x. وعندنا limite lorsque x tend vers 0 ديال 5x اللي هي e de x est égal à 0. عندنا limite lorsque x tend vers 0 de 5x est égal à 0. هذه هي e de x. لأن خصنا واحد لا كونديسيون تكون limite lorsque x tend vers 0 ديال e de x est égal à 0. حنا هاد e de x في هاد الحالة عندنا هي 5x. limite lorsque x tend vers 0 de 5x est égal à 5 fois 0 est égal à 0. دونك عندنا حق نستعملو هاد لا ليميت هادي. هاد لا ليميت هادي شحال كتساوي limite lorsque x tend vers 0 de sinus de u de x sur u de x est égal à 1. يمكننا هنايا نذكرو بها عندنا limite lorsque x tend vers 0 de sinus de 5x sur 5x, c'est une limite usuelle est égale à 1. D'où limite lorsque x tend vers 0 de sinus de 5x sur 2x est égal à 5 demi fois 1. Donc est égal à 5 demi. Exercice 2. Calculer limite lorsque x tend vers 0 de 1 moins le cosinus de x sur x fois sinus de x. دائما تنبداو بالتعويض المباشر. Donc on va remplacer x par 0. تجينا 1 moins cos de 0. Cos de 0 c'est 1. Donc 1 moins 1 est égal à 0. Donc في النيميراتور عندنا 0 sur 0 fois sinus de 0. Donc il y a 0. Donc c'est une forme indéterminée. Il y a 0 sur 0. Donc في هذه الحالة on va faire des modifications على هذه la fonction هذه باش تبان لنا شي ليميت اوزيال ملي كنعرفو. دونك هاد لا ليميت يمكننا نكتبوها على شكل limite lorsque x tend vers 0 de 1 moins le cosinus de x sur x multiplié par 1 sur sinus de x. خرجنا عزلنا هاد 1 sur sinus de x على برا لأن كنعرفو دي ليميت اوزيال اللي عندهم علاقة مع sinus de x est égal limite lorsque x tend vers 0 ديال 1 moins le cosinus de x sur x. حنا العلاقه اللي تنعرفو ليميت اوزيال اللي كاينه هي x sur sinus de x. وحنا عندنا هنا غير 1 sur sinus de x. Donc on va multiplier et diviser par x. On a x tend vers 0, il est très proche de 0, mais x différent de 0. Donc يمكننا multiplier ou diviser par x. Multiplier par هنا غادي نضربو par x و نديفيزيو par x. Est égal à limite lorsque x tend vers 0 de 1 moins le cosinus de x sur x multiplié par هذه x هذه غنرجعوها لهنا لأن حنا خصنا تعزلنا بوحديتها x sur sinus de x. Donc هي x sur sinus de x. وهذه x هذه غنجيبوها لهاد x هذه. دونك غتجيو لنا x فوا x هي x او كاري. غير هاد x هذه رجعناها مع هاد x هذه ولات لنا x او كاري باش نعزلو x سور سينوس دو x بوحديتها لحقاش هذه سيتي ليميت اوزيال اللي كنعرفو وتا هذه براسها حتى هي سيتي ليميت اوزيال اللي كنعرفو. دونك عندنا نذكرو بهم عندنا ليميت lorsque x tend vers 0 de 1 moins le cosinus de x sur x au carré هذه est égal à 1 demi ou limite lorsque x tend vers 0 ديال x
sur sinus de x هي كتساوي الليميت lorsque x tend vers 0 ديال 1 sur sinus de x sur x. هاد x sur x يمكننا نكتبوها على شكل هي 1 sur sinus de x sur x. هي 1 sur على المقلوب ديال هادي، وهذه حنا كنعرفوها ديجا. ليميت lorsque x tend vers 0 ديال 1 sur sinus de x sur x هي 1 sur ليميت lorsque x tend vers 0 ديال sinus de x sur x. هذه est égal à 1 و 1 sur 1 est égal à 1. Donc par produit, on obtient limite lorsque x tend vers 1 moins, lorsque x tend vers 0 de 1 moins cos de x sur x fois sinus de x est égal à 1 demi fois 1. Est égal à 1 demi fois 1. Donc est égal à 1 demi. Exercice 3. Calculer limite lorsque x tend vers 0 de tangente de x moins sinus de x sur x à la puissance tau. On commence toujours par la méthode directe, c'est-à-dire remplacer x par sa valeur. Donc on remplace x par 0. Il y a tangente de 0. Il y a 0. Moins sinus de 0, il y a 0. Donc 0 moins 0, c'est 0. Il y a 0. Sur 0 à la puissance tau, c'est 0. Donc on obtient une forme indéterminée de la forme 0 sur 0. إذا هنا في هذه الحالة كنحاولوا نديرو دي موديفيكاسيون هنايا دو تيل سورت باش نطيحو في شي ليميت اوزيال اللي كنعرفو بور اولوفي هاد لانديتيرميناسيون ديال 0 sur 0. هنا عندنا هاد ليميت اون بو ليكري سو لا فورم limite lorsque x tend vers 0 sur x à la puissance tau, la tangente de x هي sinus de x divisé par le cosinus de x moins sinus de x. هنا فقط tangente de x عوضناها بsinus de x sur le cosinus de x. Donc est égal sur x à la puissance tau, on a limite lorsque x tend vers 0. هنا on va réduire au même dénominateur اللي هو cosinus de x. هنا عندنا هي sinus de x وهنا غنملتيبليو بار cosinus de x ونديفيزيو بار cosinus de x باش يولي عندنا الدينوميناتور هو الكوسينوس دو x. دونك غتولي لنا موان sinus de x multiplié par le cosinus de x. هنا ملتيبلينا بار الكوسينوس دو x وديفيزينا على الكوسينوس دو x باش تجينا الدينوميناتور كومون اللي هو الكوسينوس دو x. Donc est égal à limite lorsque x tend vers 0 sur x à la puissance tau sur le cosinus de x. وهنا غادي on factorise par sinus de x. غادي sinus de x facteur de 1 moins cosinus de x. هنا factorisé par sinus غادي sinus facteur ديال 1 moins le cosinus de x. Et le cosinus de x sur sinus de x sur le cosinus de x, il y a tangente de x. Donc est égal à limite lorsque x tend vers 0 sur x à la puissance tau, sinus de x sur le cosinus de x, il y a tangente de x. Facteur de 1 moins le cosinus de x. Sinus de x sur le cosinus de x, c'est tangente de x. Est égal à limite lorsque x tend vers 0 هاد x à la puissance tau غادي نقسموها. حنا كنعرفوا ليميت lorsque x tend vers 0 ديال tangente de x sur x كنعرفوها سي ليميت ايزيال. دونك غادي نكتبوها هاد الاكسبرسيون هادي على شكل tangente de x sur x multiplié par 1 moins le cosinus de x sur شنو بقات لنا كانت هنا x à la puissance tau درنا هنا x بقات لنا x au carré. هنا هادي قسمناها درنا طونجون دو اكس سو اكس بوحدها لان كنعرفوا هاد ليميت اوزيال هادي ليميت لوغسو اكس تون فير 0
وغنديرو اللي بقى اللي شطنا هو 1 موال كوسينوس دو اكس سور اكس او كار، وهذه حتى هي ليميت اوزيال اللي نذكرو بهم جوج. هي عندنا ليميت lorsque x tend vers 0 de tangente de x sur x est égal à 1 et limite lorsque x tend vers 0 de 1 moins le cosinus de x sur x au carré est égal à 1 demi. Donc par produit, on obtient limite lorsque x tend vers 0 de tangente de x moins sinus de x sur x à la puissance 3 est égal هذه multiplié par هذه هي 1 multiplié par هذه limite هذه هي 1 demi. Donc est égal à 1 fois 1 demi est égal à 1 demi. باش تفهموا مزيان هاد ليكسبرسيون هادي ديال ليكزيرسيس 3 غادي نصوبوها بطريقه واحده اخرى. دونك هاد لا ليميت يمكننا نكتبوها سو لا فورم ديال ليميت lorsque x tend vers 0 sur x à la puissance 3. هنا on factorise par tangente de x. Une tangente de x facteur de 1 moins sinus de x divisé par la tangente اللي فاكتوريزينا بها. هنا قلنا فاكتوريزينا بار تونجون دو اكس غتجينا تونجون دو اكس فاكتور دو 1 موان هاد السينوس هادي ديفيزي بار تونجونت اللي فاكتوريزينا بها. نيفيكتيو لو كالكول غتجينا هي ليميت لوغسكو اكس طون فيغ 0 سور اكس على بويسونس 3 ديال تونجونت دو اكس فاكتور دو 1 موان هادي هي السينوس دو اكس divisé par tangente de x, c'est sinus de x sur cosinus de x. Est égal, on a notre tangente de x par sinus de x sur cosinus de x. J'ai une limite lorsque x tend vers 0 sur x à la puissance 3, on a tangente de x facteur de 1 moins sinus de x. Sinus de x sur cosinus de x هي sinus de x multiplié par l'inverse ديال هذه هي multiplié par le cosinus de x sur sinus de x. هنا قلنا عندنا sinus le tout sur sinus sur cosinus est égal هاد sinus هذه multiplié par l'inverse ديال هذه multiplié par le cosinus sur le sinus. On va simplifier par sinus. تولينا هي limite lorsque x tend vers 0 ديال tangente de x facteur de 1 moins هاد sinus مشات مع sinus ولاتنا 1 moins cosinus sur x à la puissance 3. وحنا طحنا في ديك ليكسبرسيون اللي لقينا في لا ميثود الاولى اللي هي غادي نقسموها غنقولوا هي كتساوي ليميت lorsque x tend vers 0 dial tangente du x sur x multiplié par 1 moins le cosinus de x sur x au carré. هاد x à la puissance 3 خصناها x حطينا حدا التونجونت لان كنعرفوا هاد ليميت اوزيال و x au carré مع 1 moins le cosinus de x اللي حتى هي كنعرفوها سيتي ليميت اوزيال وهذه هي 1 وهذه هي 1 دومي. دونك 1 fois 1 demi est égal à 1 demi. Limite lorsque x tend vers 0 de tangente de x moins sinus de x sur x à la puissance 3 est égal à 1 demi. كيمكننا طريقة أخرى عاود صوبوها نتوما هي فاكتوريزي بار سينوس. غتجينا السينوس limite lorsque x tend vers 0 ديال sinus de x facteur de tangente de x sur sinus de x moins z sur x au cube وإفيكتيو لو كالكول بحال هاد الشكل وغطيحو في نفس هاد الريزولتا هادي اللي هي كتساوي 1 دومي. أنا فقط بغيت نبين لكم بأن راه كاين طرق مختلفة المهم النتيجة وحدة.
Exercice 4. Calculer limite lorsque x tend vers 0 de sinus de 4x au-dessus sur x. ندير التعويض المباشر اولا. On va remplacer x par 0. غتجينا هي sinus de 4 fois 0. Sinus de 4 fois 0 هي sinus de 0 هي 0. Et sinus de 0 est égal à 0 sur 0. Donc c'est une forme indéterminée de la forme 0 sur 0. إذا هنا خصنا نديرو شي موديفيكاسيون على هاد ليكسبرسيون كاملة باش نطيحو في شي ليميت اوزيال اللي كنعرفو باش نخرجو من هاد لا فورم انديتيرميني. هاد لا ليميت يمكننا نكتبوها على شكل هي ليميت lorsque x tend vers 0 de sinus de 4x. هنا غادي نديفيزيو بار هاد u de x. هاد u de x اللي هي sinus de 4x. دونك حتى هنايا غادي ميتيبليو بار نفس هاد ليكسبرسيون هادي اللي هي sinus de 4 fois x ديفيزينا وميتيبلينا بار لا ميم فالور. وهنا كانت عندنا سور اكس غنرجعوها من هنا سور اكس. هادي كانت عندنا sinus de 4x sur x ميتيبلينا وديفيزينا بار sinus de 4x. علاش؟ باش تبان لنا هاد الليميت اوزيال اللي هي sinus de u de x sur u de x. وهادي باش تبان لنا عندنا هنا 4x حتى هنا غنميتيبليو بار 4 وهنا غنميتيبليو بار 4 باش حتى هذا غتولي لنا السينوس ديال واحد u p de x sur u p de x. وحنا عندنا هذيك لا كونديسيون اللي خصها تحقق هي ان الليميت lorsque x tend vers 0 de sinus de 4x هادي شحال كتساوي؟ كتساوي 0. دونك limite lorsque x tend vers 0 de sinus de 4x sinus ديال هاد u de x sur u de x اللي هي sinus de 4x est égal à 1 لأن هاد اللي لداخل هاد u de x tend vers est égal à 0 lorsque x tend vers 0. De même, عندنا sinus de 4x limite lorsque x tend vers 0 de sinus de 4x est égal à 0. Donc, limite lorsque x tend vers 0 de sinus de 4x sur 4x UPM sur UPM, sinus de UPM sur UPM est égal à 1. هادي بجوج كاينين لنا لأن الليميت lorsque x tend vers 0 d'où limite lorsque x tend vers 0 de sinus de 4x sur x par produit كتعطينا هي 1 multiplié par 1 multiplié par 4 est égal à 1 fois 1 fois 4. Donc est égal à 4. Exercice 5. Calculer limite lorsque x tend vers 1 de sinus de px sur x moins 1. ندير التعويض المباشر نعوضو x ب 1 غتجينا هي sinus de p fois 1 هي sinus de p. Sinus de p est égal à 0 sur 1 moins 1, 0. Donc c'est une forme indéterminée, il y a 0 sur 0. En général, في الكالكول ديال ليميت دي فونكسيون تريغونوميتريك الا كانت عندنا x tend vers 0 احنا شفنا هاد الحالات هادو كيفاش تنديرو.
si x tend vers petit a, dans ce cas, on pose grand x est égal à petit x هذه ناقص هاد a هذه اللي هنايا في نوطة ك هي واحد. علاش؟ باش تكون فاش تكون x tend vers هاد a هذه اللي هي 1 هنايا غتكون عندنا grand x tend vers 1 moins 1 اللي هي 0. وحنا هادشي اللي كنعرفو لي ليميت لي اوزيال اللي كنعرفو هي كتكون x tend vers 0. دونك غنطيحو في لي كا اللي كنا شفنا من قبل. ولا كانت grand x est égal à petit x moins 1 غتكون petit x est égal à grand x وهاد moins 1 نرجعو من هنا غتولي لنا بلس 1. دونك اون جينيرال الا كانت عندنا ليميت في لي فونكسيون تريغونوميتريك x tend vers واحد petit a on pose grand x est égal à x moins هاد petit a هادي باش نطيحو في الحاله ديالنا العاديه اللي هي واحد لا فاريابل طون فير 0. دونك هاد لا ليميت هادي غتولي ايكال الليميت لورسكو عندنا بيتيت اكس طون فير 1 هي غران اكس طون فير 0 سور اكس موان 1 اكس موان 1 هي غران اكس سينوس دو بي فوا بيتيت اكس هي غران اكس بلس 1. هنا on va effectuer le calcul هذا تجينا هي limite lorsque grand x tend vers 0 sur grand x sinus p fois grand x هي p fois p grand x plus p fois 1 هي p. وهذه واحد لا فورميل كنعرفوها ديجا نذكروا بها. عندنا هنايا الكوسينوس وعندنا هنايا لاكس ديال السينوس. عندنا هنايا سيبوزو عندنا ان نونغل الفا. السينوس دو الفا هو هذا اي بي بلس الفا بي ها هي بي بلس الفا هذا هو الفا هذا لونغل اوبوزي لهذا دونك هذا الفا هذا الفا هذا لونغل هذا كامل هو بي بلس الفا دونك بي بلس الفا هو هذا سينوس ديال بي بلس الفا اللي هو هذا لونغل هذا سينوس ديالو هو هذا. رومارك سينوس دو الفا هو لوبوزي ديال سينوس دو بي بلس الفا سيتادير سينوس دو بي plus alpha est égal à moins sinus de alpha. Dans notre cas, alpha est égal à pi fois grand x. Donc la limite devient égale limite lorsque grand x tend vers 0. Sinus de alpha plus pi, c'est moins sinus de alpha. Avec alpha, il y a pi fois grand x sur grand x. وهذه شفناها عندنا السينوس دو او خصنا نكملوا هاد او تكون عندنا حتى في الدينوميناتور دونك اون فا ميتيبلي بار بي في الدينوميناتور وميتيبلي في النيميراتور حتى هي بحال بار بي ونخرجوا هاد موان بي على برا لان سي اون كونستانت دونك ايت ايغال ا موان بي هاد موان هادي مع هاد بي هادي سي اون كونستانت خرجناها fois limite lorsque grand x tend vers 0 de sinus de pi fois grand x sur pi fois grand x. وهذه ليميت اوزيال اللي ديجا شفناها ونذكروا بها. عندنا ليميت lorsque grand x tend vers 0 ديال بي اكس est égal à 0 دونك عندنا حق نقولوا بان ليميت lorsque grand x tend vers 0 ديال sinus de pi fois grand x sur pi fois grand x est égal à 1. Limite ديال sinus de u sur u est égal à 1. Donc هاد la limite هادي est égal à la limite هادي
est égal à moins pi multiplié par 1. Donc est égal à moins pi.